Amasan JS Eimi Official account in angai jouse lem ihi kit un, tunin jong fact jat chom chom ho ana sei kit u hitin. Chandi ho hi hoilai gam a hung kisem aham? Doctor ikivetsoh teng uleh kisun GRX, NRX, XRX sign khun ipi avetsoh ham? Leiset a Instagram post a like mu tam pen hi koi ahidem? Chule Facebook post a hi koi ham? Germany ten i atile zoo a um sa ho antha gam u ham? Hitobang hetna kibelapna thei ho hi ihin sei jing diu ahin, subscribe bol lou lai hon ana bol cheh u hite. Chandi coin hi hoilai gamkai a hung kisem ham? Viewer ho ahe jong i um tei diu katahsan in, ahelou lai ho dingin tuni hin ana seiju hitin. Chandi coin hi India gamsung mun chom chom gam li a kona hung kisem ahi. Ihet theina diuvin ahung kisemna kum, akijihna noi chu hoitah in vele chun um ding ahi. A symbol ahung kisemna mun diamond ahilouleh chithek lim aum le Mumbai a kon ahin, star mark aum le Hyderabad ahin, dot ahilouleh point aum le Noida, Delhi a kon ahi. Chule blank imacha sign aum lou le akijih lou le Kolkata gamsunga kona kisem ahi. Eiho adeh a thinglhang mite hi thinglhang a cheng ihi jeh un, ichenau ahilouleh ijotnau, sum le pai hahsa ihi jeh un, dammo veiset itoh teng uleh hin atamjo pi hin hospital chule doctor ho kom jon louvin, pharmacy lou le ai kijohna ho joh ahin atamjon lou ikichoh thouvin, adampi le aphatpi loi jong chu i um un ahi. Hinla lou ichoh teng uleh ihet diuva pha khat chu red line kikai aum a ahile doctor ho phalna beijin nehih uvin tina ahin, tablet lou chang ho khu ivet le akimkhatna line tobang in kikhen aum kit in, 100 mg chu ane ding pa, ane ding nu a dinga chun ahat val dinga ahile 500 mg a khena 50% a khena nehsah thei ahi ti vetsahna ahi. Chule apoimo khat jong gasei be kit u hitin, itiham khatna lou chang ho khu akikhenna umlou jong um a ahin, hiche ho khu suhkhen, suhboh a neh ding phal ahipon ahi. Itahsa a dinga phatmona ape theijin, asukha theijin ahi. Medicine langa jong apoimo neocha cha ho gaseiju hitin, doctor lekha ho khu ivet le RX, NRX, ahilouleh XRX ti sign akijih teitei jin ahi. Ipi avetsahna ham aman asei nom chu itile RX akijih le doctor in phalna apeh louleh chohih in tina ahin, NRX ahile hiche NRX hi khamna thei jao ahijeh in license mu ho pharmacy a bou akimun ahi. Chule XRX ahile pharmacy ho a atamjon akimu jou jipon, doctor eivenu ahilouleh eivepa pharmacy a bou akimun ahi. Leiset chunga Instagram a like mu tam pen hi koi ahidem? Igel maithei chu ahin Ronaldo hi, ajeh chu Instagram a follower nei tam pen ahin, chule adang dang jong iti maithei chu ahin, leiset a mi minthang ngen ahijeh un hinla, gelpha a jong koiman ana neilou, hetpha a jong min aneilou, ik a tui khat hi ahi. Chris Godfrey kitipa hin a account a post ana bol ahin ahi. Hinla hiche record chu tuchung World Cup a chun Messi in champion ahin lah uva World Cup trophy ana dop nau Lusail Stadium, Qatar gam a chun 75 million different account a kon in ana mun ana teh lha tan ahi. Chule Facebook a jong gasei ju hitin, Australia gam a um disorder khut le keng neilou Nicholas James kitipa hi ahi. Messi hi athumnan apang jou kit in ahi. Germany te hin World War II lai a chun agamsung uva zoo a um sa ho chu bomb in ana ban thauvin ahi. Ajeh chu gal len ana hi jeh chun zoo sunga um sa ho chu itiham khat na hung pot henlang hile, amipi hon boina ahilouleh thina chan gei eilhut khante ana ti jeh uva. Hitichun agamsung uva adeh a poison nei ho chu ana ban thauvin ahi. Kite kiti hi eiho paovin ipi kiti em ahe hon hin seijouvin lang. Ama hi koi gam in ahin pohdoh ham ahe i um kha uvem? Hiche hi China ten ana pohdoh u ahi. Gal aum ji tengle sangtah a ana lensah uva, hitichun agalmi hovin amu teng uleh akichat chat theina diuvin tin ana bol uvin ana lensah jiuvin ahi. Rolls Royce hi gari minthang tah khat ahin, ipi dinga India a leng khat hin nenpohna ho a ana man jeng ahidem? Hiche company ten ana sem u car Rolls Royce hi koima tapouvin akichoh jou lou, chule mi hausa tahtah ho bouvin akichoh uva atol u gari minthang tah khat chu ahi. Nikhat hi India leng khat hi bazar a chun ahung tan ahile, car akijohna chu ahin mudoh tan. Aman jong avet le hoi asa mama jengin, aman jong aman chu doh ding, chule test drive ho bol ding tin office a chun alut got le salesman pa chun ana lutsah pon, a eng engin ana houvin, nangho tobang India a um mi genthei ho choh jou ding ahipoi tin ana lutsah pon ahi. Ajeh chu ama chu micham banga simple thetna ana kisem a, achanga ana che jeh a leng ahi ana het lou ahi. Salesman pa houna chu ama jong athangtom lheh jeng tan, aman jong apetpet in akile in, aso ho asol in, ahung ding thu agahetsah in ahi. Showroom a chun car sagi ana um in, aman jong delivery charge pum in apetpet in cash in ana pen, India gamsung a din ana polutsah in ahi. Hitichun lengpan jong asagi a chun municipal ho khutna ana pedoh in, nen ho pohnan ana mansah in ahi. India gamsunga Rolls Royce ho chu nen ho pohnan amangcha tauve ti chu abanban in ahung kithethang tan ahile, Rolls Royce company hon jong ana hetauvin ahi. Amahon jong athu chu ana khol uvin ahile, salesman pa hou dan ho chu ahin hetdoh phat un, amahon jong India lengpa Maharaja Jai Singh kom a chun ngaidam ana kithum un ahi. Amahon jong free in car gup ma ana pehbe kit un. Hitichun Maharaja Jai Singh in jong garbage collection ana bolsah ho chu angahsah gam tan ahi.